Wel, mae cael cyrraedd rhestr fer gwobrau tir na nog yn rhywbeth anusgwyl, ond yn dipyn o gyffro. Rwy'n mynd ati sgwennu llyfrau heb feddwl am bethau fel yna. Wrth gwrs, dim ond gobeithio bydd y llyfrau'n dod â boddhad i'r disgyblion, i'r plant sydd gobeithio mynd i'w darllen nhw. Ond mae'r nofel fy hon wedi dechrau flynyddoedd yn ôl, rhyw syniad yn cynnywair yn ymhen, a wedyn dechrau sgrifennu hi, wel, ffeili stopo gweud y gwir, mwynhau yng nghwmni yr cymeriadau yma, a cael dianc, achos dyna beth yw'r dudalen wag, yn dyfe gwahoddiad i chi gael dianc i'r ole. Oherwydd yn y fan honno, reit yng ngwaelod i fola, roedd teimlad trwm. Teimlad fel bricsen o drwm. Teimlad a ddwedai wrtho, mae fori oedd diwrnod cyntaf tymor newydd yr ysgol. A theimlad a ddwedai wrtho, nad oedd yn edrych ymlaen o gwbl at fynd yn ôl i'r hen le. Dwi ddim yn siŵr o ble dath y syniad. Na'r ysbrydoliaeth o ran hynny, dim ond falle cofio nôl i'm mhentyndod i pan o'n i'n mwynhau stori oedd yn mynd â chi ar antur, yn dyfa, mae e'n rhyw fath o docyn hedfan. Sy'n eisiau mynd ar wyliau yn bell os oes llyfr gyda chi, oherwydd mae'n cynnig profiadau newydd o ddiogelwch eich gwely bach eich hunan. Dim byd cweit fel cael rhyw lythyr bach neu rhyw air bach oddi wrth rhywun sydd wedi darllen y llyfr a gweud bod nhw'n enjoio. Mae hwnna, mae rai fi gyfaddau, yn werth lot. A hwnna'n anogaeth hefyd. Yn yr anturiaethau'r rhain, gyda gelfen fach o hyd a lledrith, achos mae gan Miss Prydderch Carped Hud. A dim ond iddi agor y llyfr stori ac i gael y plant wedi crynhoi o gwmpas i stôl deircoes hi, maen nhw'n gallu mynd i bob man. Un o drioleg yw'r llyfr cyntaf hwn, ac mae'n hyn dwyll braidd, achos os ych chi eisiau gwybod y stori i'r pen draw eitha, mae rhaid darllen 3 llyfr.